Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya kita dapat meneruskan lagi majlis ilmu kita dengan ke arah memahami Al-Quran dan Al-Hadis jilid 2, halaman 91 hingga 98, di bawah tajuk bahaya hasad dan cara mengobatinya. Bahaya hasad atau bahaya dengki dan cara merawatnya. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa, topik ini sangat-sangat perlu diketahui. Supaya amalan kita dan akidah kita tidak rosak. Ingat ya kata-kata Sayyidina Ali. Ketika kita belajar atau mengajar, motifnya ada dua. Kadang-kadang kita mengajar supaya jamaah atau audiens patuhi, turuti, laksanakan. Dan kadang-kadang kita mengajar jamaah, audiens, supaya jamaah atau audiens jauhi. Kita mengajar agar diikuti, namanya ta'limud doa. Buatlah salat sunat rawatib. Jangan hanya salat fardu saja. Lakukanlah salat fardu secara berjamaah. Lakukanlah salat fardu pada awal waktu. Itu semua pengajaran agar diikuti. Jangan buat syirik, jangan buat bid'ah, jangan hasad, jangan dengki, jangan durhaka pada mak bapak. Itu namanya ta'limul inzar. Kita mengajar agar jamaah jauhi, hindari, waspada. Nah, dalam konteks ini, topik kita bahaya hasad. Dia termasuk ke dalam ta'limul inzar. Kita mengajar bukan suruh orang supaya hasad, supaya jauhi sifat hasad. Karena sifat ini sangat berbahaya. Okey. Cukup sebagai mukaddimah.
Bila ditanya, Pak Ustaz, adakah dalil larangan hasad dan dengki? Hasad bahasa Arab, dengki bahasa kita. Cemburu, jealous, hampir-hampir sama maknanya. Kita berani mengatakan hasad bukan hanya dapat menghancurkan amal saleh kita, amal ibadat kita, kebaikan kita. Bukan hanya itu. Itu pun sudah bahaya. Malah hasad dengki, dia boleh merosak akidah kita, keyakinan kita, iman kita. Nanti kita akan jelaskan. Sebab setengah orang tak perasan. Karena kekurangan ilmu. Karena kecetekan ilmu. Karena kedangkalan ilmu. Sifat buruk itu seolah-olah sudah sebati, mendarah mendaging dalam masyarakat kita. Sehingga ada pepatah atau bidalan orang tua-tua, ini bidalan di sana ya, di Riau, tempat Ustaz lahir. Sana Melayu juga. Sampai di mana kebenarannya, wallahu a'lam. Tapi bidalan ini beredar. Tidak Melayu namanya kalau tidak hasad. Bukan namanya Cina kalau tidak curang dalam menimbang. Bukan Melayu kalau tidak dengki. Bukan namanya Cina kalau tidak curang dalam timbang menimbang. Ustaz hanya ingin ceritakan bidalan. Sampai di mana kebenaran, silakan. Itu sebabnya bila Melayu Malaysia ada sifat macam itu, bahaya. Tentang bahayanya, ini yang kita ingin bahas. Menurut kacamata agama. Bukan adat. Agama. Quran ada cakap, hadis sahih, riwayat Bukhari dan Muslim ada cakap, kalau ingin selamat, kita mesti jadikan Quran dan Sunnah sebagai panduan kita dalam hidup ini. Apa Quran kata? Walaupun Ustaz tidak sebut di sini, nanti Ustaz akan sebut ayatnya. Cuma karena ini giliran hadis, kita utamakan hadis dulu. Anin Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala la tabaghadu wa la taqata'u wa la tahasadu wa la tadabaru kunu ibadallahi ikhwana. Rawahul Bukhari wa Muslim. Dari Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdanya, janganlah kamu saling membenci. Janganlah kamu saling memutuskan silaturahim.
Janganlah kamu saling berdengkian atau hasad dengki. Janganlah kamu saling membelakangi. Maknanya tidak suka atau tidak mau berteguran. Jadilah kamu sebagai hamba-hamba Allah yang bersaudara. Hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Itu baru terjemah harfiah. Direct translation. Itu baru terjemah harfiah. Literal translation. Kita masih lagi belum dapat mengambil hukum. Sebab mengambil hukum perlu pada terjemah ma'nawiyah. Yang untuk tafsir namanya, untuk Al-Quran namanya tafsir atau tadabbur. Untuk hadis pula namanya syarah. Okey, kita baca syarah. Salah satu larangan keras baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam dalam hadis di atas agar kita jangan saling berdengkian, wala tahasadu. Selain jangan kamu saling benci membenci. Jangan kamu saling memutuskan silaturahim. Jangan kamu saling membelakangi. Satu di antaranya wala tahasadu. Jangan kamu saling hasad. Hasad adalah dosa pertama di atas muka bumi. Dan dosa pertama di atas langit. Ustaz jelaskan saja, jangan kita baca. Dosa pertama di atas langit. Keengganan iblis sujud kepada Adam. Karena hasad pada Adam. Iblis dengki pada Adam. Mengapa dia yang baru engkau cipta suruh kami yang hidup lebih lama dari dia mesti sujud pada dia? Dengki. Dan hasad juga adalah dengki pertama di atas muka bumi. Qabil membunuh adiknya Habil karena dengki. Karena pasangannya Iqlimah yang cantik, rupawan, akhirnya dapat adiknya Habil. Sedangkan adiknya punya kembaran bernama Labuda, tak cantik. Itu pula dikawinkan dengan Qabil. Qabil dengki. Lalu dibunuhnya adiknya Habil. Itu maksudnya. Kata Imam Al-Ghazali, hasad ni dia dosa pertama di langit dan dosa pertama di bumi. Sebabnya Allah Subhanahu wa taala sebut dalam Al-Quranul Karim. Kita disuruh agar memohon perlindungan daripada Allah daripada kejahatan hasad. Orang yang hasad. Itu antara lain tafsiran daripada ayat atau surah Al-Falaq. Qul a'udzu birabbil falaq. Katakan, hai Muhammad, aku berlindung kepada Tuhan yang empunya pagi. Min syarri ma khalaq. Daripada kejahatan makhluk yang jahat. Wa min syarri ghasiqin idza waqab. Dan daripada kejahatan malam bila gelap gulita. Wa min syarrin naffatsati fil 'uqad. Dan daripada hembusan tukang-tukang sihir ketika menghembus pada ikatan-ikatan tali. Wa min syarri hasidin idza hasad. Dan daripada kejahatan orang yang hasad apabila dia hasad. Kata ulama tafsir, penghujung sekali disebut daripada kejahatan hasad menunjukkan hasadlah dosa yang sangat
berbahaya. Itu sebabnya dia diletakkan di belakang. Ingin mendapat penjelasan lanjut? Sila rujuk buku yang telah pun kita tamatkan. Tafsir Juz 30. Disebut tentang tafsir, yaitu second last, surah second last, surah Al-Falaq. Yaitu bermula dari muka surat 485 hingga 495. 10 muka surat. Ada membahas bab ini. Sila. Kitab ini juga sangat penting sebab surah-surah yang ada dalam juz amma, juz 30, pada umumnya kita hafal. Khasnya daripada Ad-Duha, Alam Nashrah, Iqra, dan seterusnya, Al-Ikhlas, Al-Falaq, An-Nas, kita hafal. Cuma sayangnya kita tak faham maknanya, sehingga kita tidak dapat mengambil pengajaran daripada. Okey, Ustaz teruskan. Sekali lagi ingat, betapa bahayanya hasad. Dia adalah dosa pertama di langit dan dosa pertama di bumi. Sekarang kita berpindah kepada makna hasad. Pak Ustaz, adakah hasad yang dibolehkan? Ada? Malah digalakkan. Oh, apa dia, Pak Ustaz? Bukankah hasad itu dosa? Takkan agama galakkan? Nah, di sinilah perlu kepada syarah hadis, terjemah maknawiyah. Cuma setengah kita kadang-kadang hadis tak baca. Kalau baca pun hanya baca matannya saja. Tak faham terjemah harfiah. Padahal baca matan teks hadis, baca terjemahan harfiah masih belum cukup. Perlu tambah satu lagi yang namanya syarah atau terjemah maknawiyah. Okey, apa dia syarah al-hadis? Apa makna hasad? Jika seseorang mendapat nikmat, dia ada kaitan biasanya hasad ini dengan nikmat. Bila seseorang mendapat nikmat, maka kita yang melihat dan mengetahui keadaan itu, seseorang dapat nikmat, kita akan berada di antara dua keadaan. Dua keadaan. Bila kita benci orang yang dapat nikmat, apakah dia dapat harta yang banyak? Apakah dia diangkat menjadi ketua, pemimpin? Lalu kita tidak senang hati dengan nikmat yang dia perolehi. Malah menginginkan, kalau boleh, nikmat itu luput daripadanya. Sama ada sekedar luput, atau nikmat itu kembali kepada dirinya. Contoh, A dengki kepada B karena B dapat untung banyak perniagaannya. Karena B diangkat menjadi ketua atau pemimpin. A tidak senang hati dengan nikmat yang B dapati. A maunya kekayaan yang dimiliki atau didapati oleh B
kedudukan yang dimiliki oleh B, dia sepatutnya yang dapat. Atau asalkan nikmat tersebut hilang saja. Ini yang namanya hasad. Wujud tak dalam masyarakat kita? Malah hasad yang berbahaya ini terbagi dua pula. Bila dia dengki, tak senang hati seseorang mendapat kekayaan atau ketinggian pangkat, lalu dia menginginkan agar luput pangkat dan kekayaan itu daripada B, agar pangkat dan kekayaan itu kembali kepadanya, ini lebih berbahaya daripada sekedar luput saja walaupun tak kembali kepadanya. Asal dia jangan jadi ketua, asal dia jangan jadi orang kaya. Agar nikmat itu datang kepadanya, itu lebih berbahaya lagi. Keadaan yang kedua, bila seseorang dapat nikmat, kita tahu seseorang dapat nikmat, kita tidak sedikit pun menginginkan agar nikmat yang dia perolehi luput daripadanya, hilang daripadanya. Tidak. Kita tidak menginginkan. Malah kita gembira. Cuma tambahannya, kita dipanggil hasad juga karena kita menginginkan perkara yang sama. Ustaz buat contoh. Andai kata tetangga kita, anaknya dapat 10A, cemerlang pencapaiannya. Kita tidak menginginkan supaya kecemerlangan anaknya itu luput, ditarik balik. Tidak. Tetapi kita sebagai insan biasa juga menginginkan agar anak-anak kita mendapat kecemerlangan juga macam anak tetangga. Yes. Yang ini dalam istilah agama namanya al-ghibtah. Al-ghibtah. Ghibtah itu hasad juga. Tapi hasad jenis yang kedua ini. Yang pertama tercela, tapi yang kedua ini terpuji. Al-ghibtah, bila melihat orang lain dapat nikmat, kita juga ingin mendapat nikmat yang sama tanpa sedikit pun menginginkan agar orang yang mendapat nikmat itu luput daripada nikmat tersebut. Itu namanya ghibtah. Ghibtah berboleh. Mungkin istilah kita dalam bahasa biasa, iri hati. Iri hati yang positif. Okey. Nah, sekarang kita berpindah pula setelah memahami makna hasad. Hukum hasad. Kita kena tahu juga hukumnya. Hukum hasad adalah haram, yakni dosa. Sedangkan ghibtah, ini dengki yang positif, sekedar iri hati, dia adalah dibolehkan dan terpuji. Dan barangkali inilah yang dimaksudkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadis muttafaqun alaih,
diriwayatkan bersama oleh Bukhari dan Muslim. Apa kata Nabi? Nabi gunakan bahasa hasad juga. La hasada illa fitnatain. Tidak boleh hasad kecuali dalam dua perkara. Rajulun atahu Allahu malan fasallatahu ala halakatih fil haqq. Yang pertama, hasad kepada orang yang diberi oleh Allah harta yang banyak. Lalu dia pergunakan hartanya itu di jalan kebenaran. Dia naik haji. Malah saudara maranya yang belum haji dan umrah, diumrahkannya, dihajikannya. Dia baik membantu orang-orang miskin. Dia bina rumah anak yatim. Dia bantu pembinaan rumah tahfiz Al-Quran. Dia bina masjid. Kita ingin jealous dengan orang macam itu, hukumnya boleh. Dan yang kedua, warajulun atahu Allahu ilma wa fahuwa ya'malu bihi wa yu'allimuhun nas. Hasad yang kedua, hasad kepada orang yang diberi oleh Allah ilmu. Lalu dia amalkan ilmunya, malah dia sebar-sebarkan ilmunya kepada orang lain. Andai kata kita tahu seseorang itu banyak ilmu, lalu ilmu itu diamalkannya secara pribadi, dimasukkannya kepada keluarga, isteri, dan anak-anak cucunya, disebarkannya juga kepada orang lain kebenaran itu. Nah, jealous terhadap orang macam itu boleh. Kata Nabi. Ustaz kira perkara ini mudah kita faham. Inilah yang dipanggil dengan ghibtah, yaitu iri hati yang positif. Ghibtah yaitu melihat orang lain yang mendapat nikmat, lalu tidak menginginkan nikmat itu luput daripadanya, malah menginginkan nikmat yang sama juga dia perolehi. Ghibtah. Ghibtah atau hasad macam itu dibolehkan. Dulu-dulu Ustaz pernah sebut kisah tentang diri Ustaz sendiri. Sekedar contoh. Ketika umur Ustaz 15 tahun, baru tingkatan 3 sekolah agama. Namanya PGA, Pendidikan Guru Agama. P, Guru Agama Pertama. Maknanya 4 tahun pertama, tambah 2 tahun. Macam SPM. Baru tingkatan 3 atau 4, umur 15 tahun. Ketika cuti, balik kampung, Ibu Ustaz Fatimah bawa Ustaz ke suatu pengajian untuk dengar ceramah satu Ustaz yang terkenal yang datang dari Singapura. Sebab Batam dengan Singapura berseberangan dulu-dulu. Pada tahun 1962. Bayangkan kalau Ustaz lahir 46, kalau 62 maknanya umur Ustaz baru 16 tahun. Yes. Ibu bawa Ustaz
yang baru umur 15-16 tahun dengar ceramah. Hebat ceramah ustaz tersebut. Pendek cerita, haluan balik, ibu membisikkan di telinga ustaz. Nak, ibu gembira sangat. Bila engkau nanti sudah dewasa, jadi macam ustaz itu. Ibu gembira sangat. Bila engkau dewasa kelak, kau boleh jadi macam ustaz itu. Tidak berselang lama, ibu Ustaz Fatimah meninggal muda. Hanya 3 bulan saja berselang. 3 bulan berselang daripada beliau ucap itu. Beliau meninggal dunia. Bertepatan dengan 10 Zulhijjah 1962. Pendek cerita, ini yang namanya ghibtah. Beliau mengingin anaknya macam ustaz itu. Inilah sebenarnya yang menjadi pendorong, motivate ustaz. Begitu beliau meninggal, belajar sungguh-sungguh, belajar sungguh-sungguh, belajar sungguh-sungguh. Akhirnya jadilah Abdullah Yasin yang sekarang ini. Uday sekarang ini adalah hasil daripada ghibtahnya ibu, sebab senantiasa bila belajar ingat pesan ibu, ingat pesan ibu. Sekedar contoh. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Sekarang kita pindah lagi, apa sebab seseorang itu hasad? Ustaz kumpul ada 6 sebab seseorang itu ditimpa penyakit hasad. Pertama sekali, al-adawah, permusuhan. A bermusuh dengan B. Biasanya A akan hasad pada B. Permusuhan. Yang kedua, takabur. Takabur maknanya sombong. Dia sombong. A sombong kepada B. Ekoran daripada sifat sombong membuat A hasad pada B. Yang ketiga, ta'azzuz. Benci jika ada orang lain yang dapat mengatasinya. Sama ada mengatasinya daripada kekayaan, sama ada mengatasinya daripada pangkat dan kedudukan, sama ada mengatasinya dari sudut pengaruh, sama ada dari sudut orang lain tak boleh punya follower, penyokong lebih banyak daripada penyokong dia. Ini namanya ta'azzuz. Yang keempat, bakhil, yang mendorong seorang hasad karena dia lokek. Bukan lokek dari harta saja. Dia akan bakhil dengan ilmu. Kalau orang tanya umpamanya sesuatu yang dia tahu, dia coba sembunyikan. Karena dia tak mau ada orang yang tahu lebih dari dia. Allahu Akbar. Termasuk lokek dengan ilmu. Padahal kata Nabi, siapa yang ditanya tentang sesuatu, lalu dia tidak mau jawab atau dia lokek, kelak di akhirat mulutnya akan dikekang dengan api neraka. Na'udzubillah min dzalik.
Yang kelima, penyebabnya orang itu hasad, khubsun nafs. Busuk hati. Bahasa kita, busuk hati. Dan yang terakhir, yang keenam, penyebabnya adalah hubbul jah. Hubbul jah maknanya gila kuasa. Kalau boleh kuasa itu miliknya sahaja. Tak mau share dengan orang lain. Terdapat sifat-sifat tersebut yang menyebabkan akhirnya orang berkenaan jadi hasad. Nah, setelah kita sebut sebab-sebab mengapa orang itu dengki, pertama permusuhan, yang kedua sombong, yang ketiga tak mau orang lebih tinggi daripada dia, bakhil atau lokek, busuk hati, dan hubbul jah, gila kuasa. Kalau boleh semua kedudukan atau status tu semua balik pada dia. Nah, setelah kita mengetahui sebab-sebab pendorong seseorang jadi hasad, baru kita bahas bahaya hasad. Sifat hasad termasuk ke dalam salah satu penyakit hati yang terbesar selain syirik. Hadirin dan hadirat, Ustaz ingin ingatkan kepada semua, menurut Imam Al-Ghazali, penyakit ada dua jenis. Penyakit jasmani dan penyakit rohani. Penyakit badan seperti luka, kolesterol, diabetik, hipertensi, itu sakit badan. Sakit rohani pula sakit hati. Hati berpenyakit. Syirik, hasad, dengki, ria, ujub, takabur, sum'ah. Semua itu penyakit dalaman. Kata Imam Al-Ghazali, walaupun kedua-dua penyakit itu adalah berbahaya, tetapi penyakit hati lebih berbahaya dari penyakit badan. Bila ditanya, mengapa Pak Ustaz? Senang saja jawabannya. Penyakit badan, bila ditimpa penyakit badan seperti luka, diabetik, kolesterol, hipertensi, demam, sakit gigi, sakit perut, orang tersebut layak mendapat pengampunan dosa daripada Allah. Nabi bersabda, tidak seorang pun yang tercucuk selumba di kulit arinya, maka sudah ada alasan bagi Allah untuk mengampunkan dosa-dosa kecilnya. Bila anggota ditimpa musibah, hatta tercucuk selumba di kulit ari, kita rasa sakit,
sudah ada alasan bagi Allah untuk mengampunkan dosa-dosa kita. Itu penyakit badan. Penyakit hati pula, terutama syirik, hancur semua amal salehmu. Lihat ayat 65 surat Az-Zumar. La in asyrakta la yahbatanna 'amalu. Bila kamu terlibat dengan syirik, hancur musnah segala amal salehmu. Bila ada riya, menunjuk-nunjuk, itu urusan hati. Ibadat kita Allah tolak. Sebab syarat amal diterima mesti ikhlas. Bila hasad, apa kata Nabi? Innal hasada ya'kulul hasanati kama ta'kulun narul hatab. Sesungguhnya hasad, dengki, dia memakan amal-amal kebaikanmu sama seperti api makan kayu api. Jadi arang, jadi abu. Maknanya tidak ada nilai di sisi Allah. Hancur. Coba tengok betapa bahayanya hasad. Penyakit hati. Tetapi kata Imam Al-Ghazali, Ustaz tidak tulis di sini. Tapi Ustaz masih ingat lagi. Dalam kitab beliau, Ihya Ulumuddin. Untuk membuktikan bahawa manusia kebanyakannya lebih takut penyakit badan, penyakit jasmani daripada penyakit rohani. Sebagai bukti bahawa manusia biasanya majoriti lebih takut penyakit jasmani daripada rohani. Kata beliau membuat contoh. Bila kamu berjalan di belakang seseorang, seseorang berjalan, kita berjalan di belakangnya. Kita nampak di bahunya, di bawah lehernya, sedang menjalar lipan, sedang menjalar kalajengking, menuju ke arah tengkuk. Kita cepat-cepat berlari, tanpa izin, tepis. Sehingga kalajengking atau lipan tersebut jatuh. Tak sempat untuk menggigit orang yang di hadapan kita. Tentu saja orangnya terkejut. Begitu melihat lipan atau kalajengking yang sudah jatuh ke tanah, kita coba menjelaskan. "Tak maaf, saya tadi tepis. Takut dia menggigit tuan." Bagaimana sikap kita yang telah ditolong? Bagaimana sikap kita yang telah ditolong sehingga terhindar daripada gigitan lipan atau kalajengking? Biasanya, seumur hidup kita tak akan lupa jasanya. Terima kasih banyaklah, terima kasih banyak. Ya Allah, kalau tidak tadi, saya tentu akan digigitnya, disengatnya. Betul tak? Tapi kata Imam Al-Ghazali, bila seseorang yang ada sifat syirik, bila seseorang ada sifat hasad, dengki, takabur, ujub, riya, lalu kita tegur dan nasihati. Jangan takabur, jangan hasad, jangan buat syirik ya. Jangan buat bid'ah.
Kita cakap ikhlas. Bukan depan orang ramai pun. Kalau dalam majlis ilmu, walaupun depan orang ramai, tapi kita tak mention nama seseorang. Kita sebut bahayanya syirik, hasad, dengki, riya, ujub, takabur. Biasanya kawan yang kita tegur tadi, bila kita tegur, jangan buat syirik, jangan percaya khurafat, jangan percaya, jangan buat bid'ah. Apa jawabannya? Apa sikapnya? Kita yang menegur akan dimusuhi. Kita yang tegur ni akan dimusuhi. Kita yang menegur ni akan dilabel dengan bermacam-macam label. Malah salah-salah kita diambil tindakan oleh pihak tertentu. Sebagaimana yang kita alami sampai masuk mahkamah. Padahal yang kita sampaikan ada dalilnya Quran dan Sunnah. Kita coba ingin perbetulkan, kita dibenci. Yes. Satu contoh cantik dari Imam Al-Ghazali. Majoriti manusia selalu takut kepada musibah yang bersifat luaran, jasmani. Mereka tak begitu takut dengan musibah atau penyakit hati. Sebenarnya penyakit hati yang paling disukai oleh iblis, oleh syaitan, agar kita beramal ibadat percuma, dengan bahasa lain, penat percuma, tapi tidak ada value dan tak ada nilai di sisi Allah. Itu yang syaitan mahu. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Bila bercakap tentang bahaya hasad, di antara bahayanya ialah hasad adalah sifat iblis. Nah, kita baru cakap. Sedangkan sifat para rasul dan wali Allah adalah sebaliknya. Mereka akan memberi tahniah atau ucap selamat kepada orang-orang yang mendapat nikmat sambil mengucapkan, kita selalu sebut, barakallahu fiik. Mudah-mudahan Allah berkati awak dengan nikmat, dapat pasangan, dapat anak, dapat cucu. Barakallahu fiik. Mudah-mudahan Allah berkati karena kedudukan awak sebagai ini dan itu. Ucap tahniah. Nabi dan orang-orang yang baik-baik dia akan sebut barakallah. Bukan seperti iblis, dengki, tak senang hati. Yang kedua, hasad, dapat merosak amalannya. Ini hadis yang Ustaz bacakan tadi. Hadis riwayat Ibnu Majah. Innal hasada ya'kulul hasanati kama ta'kulun narul hataba. Sesungguhnya hasad, dengki, memakan amal-amal baik bagaikan api makan kayu api. Malah yang ketiga, lagi bahaya. Hasad dapat merosak akidah. Nah, bila ditanya, Pak Ustaz, macam mana pula akidah boleh rosak? Senang saya jawaban. Seseorang menjadi pemimpin, seseorang murah rezeki. Betul tak itu semua sudah tertera di dalam Lauh Mahfuz sejak azali? Itu namanya takdir azali. Dengan usahanya, akhirnya dapat jadi ketua, akhirnya dapat kekayaan. Ada kaitan tak dengan takdir ilahi?
Nah, kita pula yang melihat tak senang hati. Sama hukumnya kita tidak senang hati dengan takdir ilahi. Iman pada takdir termasuk rukun iman. Itu persoalan akidah. Oleh sebab itu, bila kita dengki, tak senang hati dengan seseorang yang memperolehi anak cucu yang pintar-pintar, dapat pasangan, dapat kedudukan, dapat kekayaan, yang kesemuanya itu sudah tertera di dalam Lauh Mahfuz, kita pula tak senang. Sama hukumnya kita tidak menyenangi takdir ilahi. Padahal iman pada takdir termasuk rukun iman. Yes. Itu sebab mengapa hasad dengki juga boleh merosak akidah. Okey, sekarang kita berpindah. Hasad, ghibtah dan munafasah. Nah, apa pula ini Pak Ustaz? Hadirin dan hadirat, tiga istilah ini hampir bersamaan maknanya. Tetapi sebenarnya masing-masing mempunyai makna yang tersendiri. Hasad kita dah sebut tadi. Tidak senang hati bila orang lain mendapat nikmat dan menginginkan agar nikmat itu luput daripadanya. Ini bahaya. Hukumnya haram. Yang kedua, ghibtah. Menginginkan sebagaimana yang diperolehi oleh seseorang tanpa mengharapkan agar orang itu nikmat luput daripadanya. Tidak. Cuma kita menginginkan sebagaimana dia dapat, kita juga ingin dapat. Ini yang Ustaz contohkan tadi. Pada diri Ustaz. Dia adalah kesan dari ghibtah. Daripada ibu Ustaz. Kita ibu-ibu bapa juga punya sifat yang sama. Bila anak-anak kita punya kawan-kawan dapat 7A, 5A, kita juga menginginkan. Tanpa sedikit pun mengharap agar anak tetangga yang dapat 10A, lain kali jangan. Nah. Itu namanya ghibtah. Ghibtah ini iri hati yang positif. Hukumnya boleh, malah terpuji. Nah, satu lagi, munafasah. Apa dia munafasah? Munafasah ini bolehlah dalam bahasa kita ni kompetisi. Berlomba-lomba. Aduh, si fulan tu rajin betul, dia ikut majlis ilmu online. Sekarang dia banyak tahulah setelah beberapa bulan ikut kelas Uday. Saya tidak ikut jugalah. Lalu dia ikuti jejak langkah kawannya. Tak mau kawannya itu beruntung sendiri. Dia juga mau beruntung. Malah dia kalau boleh melebihi daripada kawannya itu. Kawannya beli kitab, dia beli kitab juga. Malah dia tambah lagi dengan kitab-kitab yang lain. Dia belajar lagi dari ustaz-ustaz yang lain. Yes, itu namanya munafasah. Munafasah yaitu berkompetisi. Tapi dengan syarat. Berlomba-lomba. Ingin maju itu jangan sampai di luar kemampuan. Tak boleh di luar kemampuan. Di sini Ustaz ada sebut. Hanya saja sikap ini hanya diperbolehkan dalam batas-batas kemampuan manusia. Kadang-kadang kompetisi ini hukumnya wajib. Kalau selama ini kawan kita tak tinggal salat 5 waktu, kita juga mesti tak tinggal. Sebab itu wajib. Kadang-kadang sunat.
Lihat kawan-kawan, selain yang wajib juga buat rawatib. Kita juga buat rawatib. Malah kita tambah lagi dengan duha dan qiyamul lail. Yang itu tuh sunat. Dan kadang-kadang hukumnya hanya mubah, boleh. Jiran tetangga kita punya kebun. Oh, subur durian musangkingnya. Kita juga ingin seperti itu. Malah ingin lebih daripada itu. Hukumnya boleh tentunya. Nah, hadirin dan hadirat, tidak sempurna bila kita bercakap bahayanya dengki, hasad, kalau kita tidak bahas macam mana cara merawatnya, Pak Ustaz. Merawatnya senang saja. Dua saja. Ilmu dan amal. Pak Ustaz, ilmu dan amal. Apa maksudnya? Berapa banyak orang-orang yang berilmu juga degil, juga hasad, dengki. Malah setengah orang kita pernah panjangkan PhD. Walaupun itu dokter menunjukkan begitu tinggi ilmunya. Sampai mereka katakan PhD itu paling hasad, dengki. Begitu yang Ustaz dengar. Ketika Ustaz kata, cara untuk merawat dengki ini, hasad, adalah ilmu. Pak Ustaz? Orang makin banyak ilmunya, makin dengki. Pak Ustaz tahu tak, PhD itu paling hasad, dengki. Lalu Ustaz jawab, bukan itu maksud Ustaz. Ilmu yang boleh menghalang dia daripada hasad dan terus dengki. Pertama, ilmu betapa bahayanya hasad. Ilmu tentang betapa bahayanya hasad. Yang bukan saja gara-gara hasad, amal salehnya hancur, jadi debu. Hadisnya. Malah akidahnya pun juga rosak. Orang yang hasad dan terus hasad karena jahil tentang bahaya itu. Itu namanya ilmu juga. Yang kedua, dengan hasad kepada seseorang, sebenarnya awak telah menolong orang tersebut. Sebab orang yang didengki, A hasad pada B. B maknanya dizalimi. Dan orang yang dizalimi layak mendapat amal saleh yang kita buat, Allah akan transfer kepada dia. Sebab dia orang yang dia zalimi. Pernah dengar hadis Nabi? Atadruna haqiqatal muflis? Tahu tak kamu siapa itu muflis? Papa kedana, bankruptcy. Kata Nabi, bankruptcy atau muflis ialah orang yang amal salehnya banyak ketika hidup. Tetapi setelah mati, di hadapan mahkamah ilahi nanti, banyak orang-orang yang dia zalimi dulu di dunia menunggu. Minta diadili. Sebab dia ini banyak menzalimi orang. Dia pernah curi harta seseorang. Dia pernah tipu seseorang. Dia pernah mengumpat seseorang. Dia pernah dengki pada seseorang.
Semua orang ini termasuk orang yang dizalimi. Allah Subhanahu wa taala yang Maha Adil di mahkamah ilahi, Allah akan ambil amal saleh A, transfer pada B, pada C, kepada D, kepada X, Y, Z sampai habis. Sampai habis. Andai kata masih ada lagi berbaki orang yang dia zalimi, sedangkan hartanya yang sekian banyak tadi, amal salehnya yang sekian banyak tadi, dah ditransfer, sekarang tak ada lagi, tidak dibagi, ternyata ada lagi orang yang meminta pada Allah karena dia dizalimi oleh A, karena tak ada lagi, akhirnya orang tersebut punya dosa, Allah transfer kepada dia, kepada A. A yang sepatutnya masuk syurga karena banyak bawa amal saleh, akhirnya dihumban ke dalam api neraka karena mesti tanggung dosa orang lain yang dulu dia pernah zalimi. Ilmu macam ini yang perlu orang yang dengki tahu. Yes. Bukan ilmu master, PhD, profesor, bukan. Ilmu tentang betapa bahayanya bila awak dengki. Awak sebenarnya telah membahagiakan orang-orang yang didengki. Dia layak akan mendapat pahala yang awak buat. Selain amal saleh awak hancur, musnah, awak sebenarnya telah membantu dia. Okey. Nah, satu lagi yang kedua. Ustaz, tak usah bacalah ya, sebab semua yang Ustaz sebut ini ada tertera di sini. Kalau itu ilmu Pak Ustaz, apa pula amal? Amal maksudnya bila seseorang dapat nikmat, walaupun dalam hati ada rasa tidak begitu senang, datangi dia, ucap tahniah. Tahniah awak dapat anak. Tahniah awak dapat cucu. Tahniah awak diangkat menjadi ketua. Tahniah awak dapat gelaran ini dan itu. Walaupun barangkali dalam hati kita tak senang, tapi yang mustahak kita nyatakan. Itu namanya amal. Kalau boleh ikhlaslah. Itu namanya amal. Kita dah 10 tahun kahwin tak dapat anak. Dia baru 2 tahun kahwin dah dapat anak. Tentu saja kita menginginkan agar juga dapat. Itu yang dipanggil riba. Ucap tahniah. Tak dapat secara nyata, WhatsApp, telefon, tahniah. Itu maksud ilmu dan amal. Nah, terakhir, sebenarnya bila kita faham makna hasad dan bahayanya, mengapa orang hasad? Sehingga di dalam bidalan bahasa Arab, aksarallahu husadak. Sepintas selalu seperti doa ini tidak elok. Mudah-mudahan semakin banyak orang yang hasad pada awak. Kalau bapa-bapa, ibu-ibu dan para pemirsa sebut pada Ustaz, Ustaz tak marah. Pak Ustaz, aksarallahu husadak. Mudah-mudahan semakin banyak orang yang hasad pada Ustaz. Mudah-mudahan semakin banyak orang yang dengki pada Uday. Ustaz yang memahami makna bidalan itu tak marah. Malah Uday akan katakan amin. Ya Allah, kabulkanlah doa orang itu.
Tapi bagi orang yang tidak faham, dia akan marah. Kamu ni doa yang bukan-bukan supaya makin banyak orang yang hasad pada saya. Itu tak faham. Sebab hadirin dan hadirat dulunya ustaz pun tak faham juga. Sampai ustaz datang pada seorang pensyarah, profesor. Ketika itu di Riyadh. Setelah Madinah, ustaz ke Riyadh. Ibnu Saud University. Setelah Islamic University Madinah, seterusnya Ustaz Ibnu Saud University. Profesor Atua, Ustaz tanya, Prof, saya baca dalam bidalan Arab ini, betulkah ada doa, aksarallahu hasadak? Mudah-mudahan semakin banyak orang yang hasad pada awak. Bukankah mendoakan agar orang banyak hasad pada awak itu tak elok, Prof? Profesor jawab, Ya Abdullah, makna doa ini baik sebenarnya. Ya Prof, kaifa? Bagaimana katakan baik? Bukankah orang hasad pada kita itu tak baik? Lalu Profesor jelaskan, Ya Abdullah, dia cakap bahasa Arab lah. Biasanya seseorang hasad kepada orang lain karena kepintarannya atau kebodohannya. Tentu karena kepintarannya. Orang hasad kepada seseorang karena kekayaannya atau karena kemiskinan atau kefakirannya. Kekayaannya, Prof. Seseorang hasad dengki karena orang tersebut sedikit pengaruhnya atau banyak pengaruhnya, ramai followernya. Tentu saja kepada orang yang ramai followernya. Nah, Ustaz dah mula faham. Lalu dia jelaskan, kalau kamu Abdullah dah faham, itu motif orang dengki. Itu memberi makna doa tersebut. Mudah-mudahan kamu menjadi orang yang kaya. Mudah-mudahan kamu menjadi orang yang punya follower yang ramai. Mudah-mudahan kamu menjadi orang yang pintar, orang yang fasih. Mudah-mudahan awak menjadi orang yang punya kedudukan. Ya salam. Jazakallahu khairan, Prof. Terima kasih, saya baru faham. Macam itu. Kita tidak akan hasad pada orang yang bodoh. Kita tidak akan hasad kepada orang yang malas. Tapi kita akan hasad kepada orang yang rajin biasanya. Demikianlah penjelasan Ustaz pada pagi ini. Mudah-mudahan pencerahan pada pagi ini membuat kita merubah diri. Kikiskan sifat hasad. Kalaupun ada, milikilah hasad yang positif. Yang kita panggil dengan ribtah. Marilah kita berlomba-lomba untuk mendapat keredaan Allah. Yang dipanggil dengan tanafus. Dan kita akhiri dengan doa. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Allah, ya Tuhan kami, ampunkanlah dosa kami dan dosa kedua ibu bapa kami.
Dan kasihanilah mereka ya Allah sebagaimana mereka telah didik, bimbing dan asuh kami sejak dari kecil. Ya Allah, berilah kami pasangan hidup dan zuriat keturunan yang menyedapkan pandangan mata dan hati kami. Dan jadikanlah kami pemimpin orang-orang yang bertakwa. Ya Allah, angkatkanlah COVID-19 dari negara kami dan negara jiran-jiran kami. Dan angkatkanlah penyakit COVID-19 yang melanda jemaah kami, tak kira di mana mereka berada. Dan kabulkan juga, ya Allah, doa para hufaz, penghafal-hafal Quran di Batam, yang kami telah kirim nama-nama mereka supaya didoakan. Kabulkanlah doa-doa murabbi, asatizah, para ustaz dan santri-santri penghafal Quran di Batam, sebagaimana harapan daripada jemaah kami. Birahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah, ya Tuhan kami, pelajaran pada hari ini cukup memberi kami pengetahuan tentang bahayanya sifat hasad atau dengki. Oleh sebab itu, berilah kami kekuatan, ya Allah, untuk menjauhkan sifat tercela tersebut. Sebab tidak ada yang dapat memberi kami taufik kecuali hanya Engkau. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arinal batila batilan warzuqna ijtinabah. Ya Allah, perlihatkanlah kepada kami kebenaran akan kebenarannya dan beri kami kekuatan untuk melaksanakannya. Dan perlihatkanlah juga kepada kami kebatilan akan kebatilannya dan beri kami kekuatan untuk menjauhkan kebatilan tersebut sejauh-jauhnya. Wassallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik. Asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.